beutôi geutanyoe nyoe beujeuet keu bansa nyang teurimong amanah. Bék watée tapeugah haba kadang geutanyoe hana tasadari. Nyoe lakée meu'ah beurayeuk keu Teungku Manggala bunoe na geuceurita masalah peugét patong. Lahé Rasulullah mantong, saboh keukuatan rayeuk geubri lé Allah, hidayah Allah, rahsia Allah, patong nyan anco. Kiban tanyoe tajak peugét patong di Aceh. Kan tanoh. Nyoe lakée meu'ah Teungku Manggala, pakon ka lôn seubut nan droe. Sabab patong nyan, nyan ata ureuëng-ureuëng musyrik. Nyan beurhala geupeugah. Bahasa gob, bahasa jameun. Geumoe ngon bahasa Aceh, nyan beurhala nyan bahasa Yunani kuno. Jadi, hareuem na patong di Aceh. Meunyoe na pih kon ureuëng peugét, kon patong pat tapeureulée. Ureuëng peugét patong payah takoh-takoh. Karena nyan syirik. Di dalam rumoh mantong, meugamba ureuëng hana jeuet taboh seubeutôi jih. Malaikat hana toe. Jadi geutanyoe watée tapeugah haba nyan, watée deungoe lé gob bék teumpat, pakon ureuëng Aceh ka galak keu patong. Ka peusalah Aceh, padahai nyang salah individual kan atau oknum. Nyoe penting karena bak komal lagée nyoe geutanyoe nyoe tameurunoe, sabab hana sikula tanyoe. Ha, lakée meu'ah beurayeuk, ilôn kon guru, cuma ubé lôn teupeue lôn sharing ngon droeneuh. Kalau peurunoe, sabab ilôn hana underestimate kalau bahasa Inggris. Hana lôn peuubeuet peungeutahuan iéleumé sidroe-droe ureuëng. Lôn pike lôn nyoe dimiyueb ureuëng droeneuh. Lôn hana lôn watée ureuëng droeneuh. Karena lôn pakon galak lôn ék lam komal lagée nyoe, meunyoe khusus peukara Aceh Merdeka, nyan peusan ureuëng syik lôn, peusan droe geuh Paduka Yang Mulia Almarhum Al-Syahid Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, dan peusan-peusan peujuangan. Lôn ka lôn teurimong nyan sabab ka lôn meusumpah. Jadi barangkasoe mantong ateueh nan Aceh Merdeka, ateueh dipeuyeh Aceh Merdeka, nyan darah di awang lôn jok. Sabab ka lôn meusumpah lôn, hana kompromi ngon lôn. Maka begitu lôn kalon ureuëng dipeugah haba sikrek sapeue, lheueh tapeuingat hana ipatéh, meunyoe lagée lam komal lagée nyan tapeutreun atau tapinah, tablok. Meunyoe toe, tak beuputôh takui, sah secara hukum Islam. Karena dihina Islam. Meunyoe ka dihina Aceh, dihina Islam. Wajéb tak ureuëng nyan. Mapakon hana keujadian di Aceh? Karena iéleumé ureuëng Aceh ka meujampu-jampu, ka meulawok-lawok, ka siteungoh syirik, ka siteungoh munafék. Malah ka peunoh munafék karena dipeugah huköm munafék. Hana lé dideungoe peurintah Allah, hana lé dideungoe larangan Allah. Hana lé dipeumulia delat Allah, hana lé dipeumulia huköm Allah. Nyoe jeulaih kan? Ha, bahkan di Palestina, aneuk miet ubit dicok neumaté teuom teuntra Israel, teuntra Yahudi. Pakon ureuëng Aceh meurasa bangga tamong teuntra Ipai lom. Maka neh, kon diteuom, jih-jih trok bajée nyan untuk poh ureuëng dan poh bansa Islam Aceh. Deungon hana disadari, ijih nyan ka syirik. Watée tapeugah lagée nyoe, karena le syaitan-syaitan nyang beujubah ipeudong dayah, ipeudong khutbah, ipeudong nyoe, ipeudong jih sampai na dakwah nyoe dakwah jih. Tapike lé tanyoe beutôi, padahai nyan mamandum musang berbulu ayam dan serigala berbulu domba. Ipeubloe agama, ipeubloe fashion, ipeubloe jubah, tapi demi kepentingan penjajah. Ka deuh takalon uroe nyoe. Rata gampông ijak baroekon bukber, buka puasa bersama. Jawa meusidroe watée lam. Nyan mandum bijéh Aceh, jak keulileng Aceh ipeukong program sipa-i. Program penjajah. Pat ipeuduek uta, ipeubloe agama lom. Nyan kheun lagu Indonesia Raya, kheun Pancasila, óh lheueh nyan meudoa, peubloe ayat. Watée dipeusumpah jeuet keu bupati Jawa, sabab hana bupati Aceh uroe nyoe seulama 80 thon kan. Hana gubunur Aceh, gubunur Jawa dipeuduek di Aceh bijéh Aceh. Titik. No toleransi. Bukon nyan hana toleransi tanyoe Teungku. Lôn ulang-ulang geutanyoe supaya beujeuet keu iéleumé nyang meuneumah. Peukara jak teuntang geutanyoe, soe nyang teuntang peue nyang tapeugah tanyoe nyoe karena peusan-peusan Islam, peusan-peusan keuyakinan, peusan-peusan agama, berarti nyang biadab. Maka pakon ureuëng Aceh, ureuëng Aceh, bansa Aceh hana galak geuprang. Nyang peugét prang nyan bansa Belanda lom, jak tamong lam rumoh geutanyoe, jak tamong lam nanggroe geutanyoe, jak reupah nanggroe geutanyoe. Beudôh ulama Abusyik nèk indatu geutanyoe geulawan. Kon geujak muprang. Peue pasai na muprang? Meunyoe rumoh teuh hana itamong tikoh, hana pencuri, na kabuet teuh hana kan? Ha, tabeudôh beungoh, suboh taseumbahyang. Tabeudôh jamaah ngon keuluwarga teuh, meunyoe hana tajak meunasah, meunyoe tajak meunasah, tajak meunasah. Hana karu tanyoe. Keucuali ka itamong uleue, itamong tikoh, itamong pencuri lam rumoh. Ka karu teuh hana tateumé jak seumbahyang, keubeutulan itamong watée suboh. Beutôi kan? Jadi bék peugah-peugah uroe nyoe, nyoe muprang rhot maté ureuëng. Peugah bak sipa-i ka teubiet hana prang di Aceh. Meunyoe teubiet sipa-i, teubiet teuntra jih, teubiet polisi jih, teubiet antek-antek dan peugawée jih uroe nyoe hana urusan teupeu. Tanyoe hana prang, pendek peugah prang di Aceh. Keupeue tanyoe prang? Maka peuduek utak bak utak, maka peuduek utak bak teuh. Ya, peugah trok nyoe maté ureuëng, nyang peugah-peugah nyan bijéh cua. Halia darah nyan keu lôn. Lôn ka kreueh lôn peugah haba sabe. Bék na tanyong soe tanggong jaweueb. Meunyoe lôn hana tanggong jaweueb, hana lôn peugah haba tanyoe. Berarti tanggong jaweueb kan? Tapi hana nyang soe peumimpin, peue tipék keudeh bak udoe droeneuh lôn peumimpin. Tapi lôn kalon bak awak Aceh Merdeka lôn deungoe, sawa nyoe soe jih, uroe seupôt tanyong soe. Watée neutoh ék nyan, bék neutanyong soe rhah ék droeneuh, nyang hana neurhah ka tai leubo, titik. Meunan cit peukara Aceh. Ka lagée nyoe trang-putrang na nyang tanyong lom. Nyoe jih dak neukalon bijéh-bijéh laén watée peugah haba. Ijeuet teunak sipa-i nyan, ijeuet teunak gubunur Jawa nyan, ijeuet teunak ikheun biadab kafé, na ijeuet kheun Teungku Pancasila. Ijeuet. Nyan berarti hana tanggong jaweueb jih, jak peuramé koma saja. Nyan lôn peugah ka cukup jeulaih. Iji peumimpin Islam gohlom pernah geujak tunyok-tunyok droe. Nyang tunyok-tunyok droe nyan peumimpin Yahudi, peumimpin kafé. Kiban cara jih, ipeugét pemilu, ipeugét, peugét kampanye, yue piléh droe, yue tunyok droe. Dalam Islam hana peumimpin yue tunyok droe. Maka geukheun Khulafaur Rasyidin dari sahabat Nabi nyan gohlom pernah geulakée beudroe beujeuet keu peumimpin lagée Abu Bakar Siddiq, Utsman bin Khattab, ha? Umar, sampai Ali bin Abi Thalib. Hana. Nyan amanah. Peumimpin nyan amanah geukheun. Ulil amri. Nyan peue arti ulil amri? Beuet, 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 beuet. Nyang peugah-peugah droe, kapiléh lôn, kapiléh lôn, nyan bijéh haram jadah. Bijéh Yahudi keubah, sistem demokrasi nyang dipeugét lé Yahudi, nampông? Yue piléh droe jih. Nyan meulanggar ngon ayat ke-50 surat Al-Maidah, baca beugét. Surat Al-Maidah ayat 50 baca, kiban cara piléh peumimpin. Kiban nyang geukheun peumimpin, peumimpin hana jak peugah droe jih. Hana jak peunyata droe jih. Nyang peunyata-peunyata droe nyan, nyan sistem sipa-i. Piléh lôn, piléh lôn sampai keuchik pungo, lali 5 thon beujeuet keu 8 thon, ha, haram jadah. Kan nampông haram jadah. Pakon ka kreueh tapeugah haba lagée nyoe? Karena watée tapeugah haba softly kheun, slow kheun, cara-cara meuilmiah hai tamong. Maka ureuëng Aceh nyan uroe nyoe, tapi kon peujuang beuh, nyang bijéh-bijéh lamiet. Nyan lagée labang jih. Labang jih ubeuet labang, ubeuet balée nyang meunyetak. Labang jih hai tamong lam kayée nyang na takhok. Walée lheueh takhok cikok lé deh keunong urat kayée. Nyan meunan keuh tipe bijéh-bijéh Aceh nyang ka keureuja bak Jawa. Lagée labang. Jadi meunyoe labang nyang rayeuk, nyang palée 25 kilo jeuet neupeuduek. Meunyoe hai tamong cikok di dalam deh, ha, na ta-eu lé kan? Nampak nyoe lôn boh umpama. Nyan, bijéh-bijéh uroe nyoe nyang keureuja bak lamiet ka jeuet, lamiet Jawa ka lagée labang keuratan. Nyoe keunong geutanyoe i luwa teutanoh itu, nyoe keunong kayée cikok di dalam. Nampak? Jadi payah takhok ngon palée jih, man labang jih hana mungken jih meunari-nari ateueh jalan jih. Tugaih labang kan peukab kayée ngon kayée, tapi meuhai tamong nyoe hana takhok. Jadi payah khok utak jih memang. Lôn kira ka cukup jeulaih, prinsip perjuangan na saboh. Phon, harus disertai dengan niat yang tulus dan ikhlas. Kedua, prinsip perjuangan jih harus rela berkorban jiwa, raga, watée, mamandum demi perintah Allah, nyang geukheun daulat Allah, kemuliaan Allah. Keulhée, tanggong jaweueb terhadap dua boh bunoe nyang di ateueh nyan. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman dan bijéh-bijéh haram jadah di Aceh. Ka, salam, terima kasih Teungku Agam. Oke. Mangga pu. Manggala. Na su atau Jroh, jroh. Silakan. Lôn tuan. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak lôn bacut mantong untuk tapeusaboh droe tanyoe ateueh geunaréh peujuangan nyang harôh tameuduek dan tamusyawarah geutanyoe dan di nanggroe teuh seundiri tanyoe, taci peusapat droe laju, adak jeuet beuseugeura. Sabab nyoe peutanggong jaweueb geutanyoe kon buet maén-maén lé, ka tapeugah watée karab singkat that-that. Adak jeuet beuseugeura tapeusaboh droe laju inoe nanggroe Aceh, pat meuteumpat, dan seuluruh Aceh geutanyoe harôh beumeusaboh. Meunan mantong bacut bak lôn, Yang Mulia. Tulak gantoe. Gèt. Berarti untuk meusaboh. Amat, Amat, silakan buka mic. Lanjut. Teungku Amat, Amat, silakan. Nyoe ayah, nyoe hana pertanyaan ayah, sang geugantoe-gantoe ayah. Ayah Cem. Lôn, lagèe di yang laén. Pun LSM, silakan Pun LSM. Assalamualaikum. Nyang that lôn peumulia Teungku Agam dan Ayah Hasyim nyang tuha-tuha nyan. Nyoe na pertanyaan bak lôn, kiban cara majlis sistem-sistem Indonesia nyang na di Aceh, kiban cara tabubarkan, tapeuhanco sistem-sistem di Aceh nyang majlis nyan. Nyang ban peue nyang jeuet tapeugah keureuja tanyoe masyarakat nyoe majlis tameusaboh, kiban cara tapeugah keureuja, peue nyang tapeubuet. Na sistem lé nanggroe Aceh nyan. Peue tapeugah lidah, peue kiban meunan. Lak antoh. Ya, nyan langsung bak Teungku Agam. Ya, Yang Mulia, silakan Yang Mulia. Oke, mungkin teungoh dalam kegiatan. Asifa pun. Kiban, na keu lôn, ya? Hana lôn deungoe. Ya, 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 Bang. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Meu'ah beurayeuk. Kiban jeuet ulang bunoe, bunoe bak Teungku Manggala. Jeuet ulang bacut Teungku Manggala. Ngon Teungku Pon bunoe kan? Poin jih mantong. Oh, lôn peugah meunoe. Adak jeuet di nanggroe droe teuh sendiri Aceh nyoe, adak jeuet beuseugeura ju tameusaboh droe teuh di mana pun beurada geutanyoe. Seuluruh Aceh. Pat tameuduek dan titik-titik jih, dan sebagai laén. Nyan mantong Yang Mulia. Tulak gantoe. Teungku Pon, kiban meunoe, Teungku Pon? Assalamualaikum, Wak Gam. Meunoe peundapat lôn ngon, meuseu sistem-sistem nyang na di bumoe Aceh tabubarkan mandum kiban. Peue meuseu awak nyang keureuja inan kanto-kanto peue tapeudeb lidah di ju peue. Ci tameusaboh lagèe nyan. Tulak gantoe. Meuhana lagèe nyan sang hana ijak-ijak buet. Oke, gèt, jroh. Jadi kan mandua boh su ureueng droeneuh. Nyan Teungku Manggala peugah bunoe, nyan na kaitan ngon taron teuneuh jaweueb. Droeneuh kaitan malam teknis. Meunyoe Teungku Manggala peugah bunoe, nyan kan tanyoe barangkapeue buet kan harôh tamuafakat ilèe. Hai meudak peugah gotong royong mantong uroe Jumat. Payah peue kheun talimeue lueng, tapeugleh meunasah, pandai mufakat lé kan ngon peurangkat gampông di sinan, teungku keuchik, teungku waki, tuha peuet kan. Peulom nyoe buet rupa, picrok pencuri, picrok penjajah. Ilôn han lôn kheun lé reupah nanggroe. Sabab nanggroe bak jaroe geutanyoe. Cuman awaknyan ya duek keunan. Jadi nyoe beulée neupahami. Bék na uroe nyoe kan lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Tanyoe pisah ngon Indonesia. Peue teuma jih pisah? Peue na tameukawen? Peue na tameunikah? Peue na tapeugét surat? Di Abu Dhabi pih hana teutuléh nyang geubeurgabong. Geujok droe keu saja Abu Dhabi kan? Jadi bék lé kheun-kheun pisah. Sabab awaknyan awak haram manyang, meuda teupat tan ureuëng teuka. Lagée rhot cicak lam pingan bu deungon tabajôh bu, meuda teupat rhot itan. Ka pisah tapeugah, ka tapayah pinah rumoh-rumoh na nyang meunan. Jadi bék na lé bahasa-bahasa watée neungoe nyoe, lôn kalon kan, lôn nyan na lôn peutrang, dan watée lôn peutrang nyan deungon fakta, data, logika, akal sehat itamong. Contoh malam baroe, kon beuklam, beuklam lôn hana lôn ék. Ikheun lé sidroe peujuang geutanyoe. Nyoe singoh memang keubeutulan singoh tanggal 19 buleuen 5 thon 2025. Berarti dari 19 buleuen 5 thon 2003, singoh 22 thon dipeunyata prang lé Megawati. Neudeungoe beugét nyoe. Karena kan setiap kalimat yang lôn ucapkan nyoe, nyoe na nilai hukum, na nilai sejarah, na itamong logika akal sehat. Sabab lôn han lôn karang. Kon peukara jak sikula ilée. Peue lak peugah lôn jak sikula bak ureuëng droeneuh. Kon peukara jak sikula, nyoe peukara nilai bahasa dan kata-kata. Jadi dengan nilai bahasa, kalimat nyan kan kalimat terdiri dari kata-kata. Kata-kata terdiri dari huruf-huruf kan. Maksudnya, beu-o. Beu-o terdiri dari B, E, U, N, G, O, beu-o. Kan O, H, G, mesti lagée nyan lah. Jadi pakon lôn peutrang lagée nyoe. Jadi watée dideungoe lé musoh, dideungoe lé cuak, dideungoe lé internasional, ureuëng Aceh nyoe carông. Masa tanyoe sidroe peujuang tapeugah, nyoe singoh tanggal 22 uroe Senin, ka 22 thon dipeunyata, apa, darurat militer lé Megawati. Masa peujuang takheun darurat militer? Darurat militer nyan huköm sipa-i. Meunyoe geutanyoe peujuang Aceh Merdeka, payah tapeugah pernyataan prang. Karena dalam kaedah huköm sipa-i, kheun demokrasi nyan menganut trias politika. Legislatif, eksekutif, yudikatif. Di dalam eksekutif, yudikatif, dan legislatif, na sistem aturan tata kelola pemerintahan yang disebut tertib sipil, darurat sipil, darurat militer. Meunyoe taseubut lhée boh nyan, meunyoe ureuëng droe hana phon, lôn peutrang ngon mandum. Bah tawoe sikula bak SD jameun, hana peue-peue. Sabe lôn hana lôn tuwoe lom. Kan dak di tajak u Belanda, tajak sikula, pih nyan peurunoe cit. Cuman di Belanda bahasa Belanda, di Aceh bahasa Aceh jameun kan. Masa sidroe peujuang ipeugah darurat sipil, jak singoh tajak peugét demo. Singoh ka 22 thon Megawati dipeunyata darurat sipil. Masa nyan awak sipa-i nyan keudroe jih ikheun nyan. LSM, meuteue NGO, mahasiswa, aktivis, geutanyoe peujuang rumpok nanggroe hanjeuet takheun nyan. Nyan lagée peunyataan prang Belanda. Belanda pih hai teurimong tapeugah peunyataan prang jih. Ipeugah nyan huköm darurat awaknyan. Karena kekuasaan pada saat nyan harus dipeunyata karena kerajaan Aceh menguasai Selat Malaka dan seluruh Nusantara. Sampai saboh Sumatera, sampai Semenanjung Malaysia geukuasai lé raja geutanyoe, ipeunyatalah sistem darurat. Tanyoe hanjeuet takheun darurat Belanda. Tanyoe hanjeuet takheun darurat militer, payah tapeugah pernyataan prang supaya nilai kata-kata nyan mengandung nilai hukum dan mengandung nilai sejarah dan mengandung itamong lam logika. Nyoe lakée meu'ah kon peurunoe beuh. Sabab lôn kalon. Peujuang, ipeugah haba tapi kon peujuang. Hana iteupeue, hana iteupeue tanyong. Kan tadiskusi yo. Mampu droeneuh carông that, insya Allah kon carông, tapi 'oh tingkat nyan sang muphom lôn. Lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh, hana sombong lôn. Sabab lôn neupeugah keu nyoe, nyoe kon guru lôn, tapi sharing. Tapi pakon lôn tiak keunoe nyoe peurintah ureuëng syik lôn, peurintah peujuangan, peurintah droe geuwali, wajéb lôn peutrang ata nyoe. Ha? Sabab tanyoe hana seulama jih tinggai donya nyoe. Wali mantong ka geuwoe bak Allah, geutuléh buku. Ilôn pih ureuëng tuléh buku cit. Meunyoe dicerita lôn teumuléh, oh, gohlom meudamé, ka lheueh lôn tuléh teuntang UU PA nyan. Ha? Ilôn thôn 2003 gohlom keujadian i meunyeurah nyan ka lheueh lôn peugah prediksi lé lôn. 20 thôn uroe nyoe, peue nyang lôn peugah 20 thôn nyang ka lewat nyan beutôi mandum. Nyoe lôn prediksi ukeue. Indonesia nyan phai meupatéh. Hana lé uroe nyoe ka phai jih, teuma gohlom bubar saja. Meunyoe mata rumoh, ka tireh, rata sagoe han jiéh lé. Utang merajalela antara peumimpin ngon peumimpin dimupake, peukara ijazah palsu Jokowi ka karu meusaboh gampông, hai beudôh teuntra, purnawirawan, beukai peunjabat beurujih lagée Sutisno, beukai Pangab, beukai waki presiden, ka aneuëk jih ka ipeucat. Pokok jih ka kacau awaknyan. Nyoe masa i rumoh nyan ka ipeupo pingan, ka ipeupo beulangong. Hana lé magun. Ukuran ka pajoh bu lam i likot bak meunjée di, likot bak pisang. Empat. Uroe nyoe keuseumpatan bansa Aceh peusaboh droe lagée geutanyong lé Teungku Banggala bunoe. Pajan neuduek ureuëng droeneuh bék neupeugah bak lôn. Keupeue nak peugah bak lôn? Meusidom bék neupeugah. Meuangén bék teupeue. Sabab ijih nyang peugah-peugah nyan hana. Pakon uroe nyoe tapeugah lam TikTok, nyoe sharing iéleumé, bék tajak peugah. Tajak bloe parang, tajak bloe cangkôi, tajak bloe tajak ceumatok, nyan hana payah peugah bak gob nyan. Ha, pajan ceumatok, pajan nyoe, pajan jih, meunyoe peureulée beucarông kalon, peue teuma peubuet di Papua uroe nyoe. Bék lôn peugah, peue teuma peubuet. Hana peugah-peugah awak Papua, dilihat laju kan? Bék lôn peugah nyoe, lôn hana lôn peugah apa. Meunyoe peukara teknik meurunoe bak awak Papua. Hana isok bajée awaknyan, boh nyang na lu, koteka ipakée, tapi carông awaknyan uroe nyoe ngon apa-apa Aceh uroe nyoe. Ha, carông awak Papua ngon apa Aceh, hana ipeugah-peugah, itakat laju awaknyan. Jenderal simete itakat. Awak Aceh baroesa nyang ka meunyeurah nyan meusidroe kapten hana itimbak. Nèk indatu geutanyoe peuet droe jenderal Belanda, ikeue meuseujid raya Jenderal Kohler, Mayor Jenderal Kohler. Bak takue geupeuduek lé Teungku Imum Lueng Bata, sniper Aceh. Maaf, maaf, batuk.